leeft hei? Haut si mir an eisem Centre zu Märel an eisem modernen Ausbildungsatelier, wou mir eis intern AOS-Formatioun fir Nidderspannung ofhalen. AOS steet fir Arbeiten unter Spannung. D'Zil vun dëser Formatioun ass et eisen Elektriker bäizebréngen, wéi si sécher Aarbechten am Nidderspannungsnetz kënne maachen, ouni datt eis Cliente mussen ausgeschalt ginn. Eng gutt Partie Aarbechten am Netz kënnen also duerchgefouert ginn, ouni datt de Client iwwerhaapt eppes dovu matkritt. Bei Aarbechten ënner Spannung ginn eng Villsäitegkeet un Netzaarbechten duerchgefouert. Zu dem heefegsten Typ vun Aarbechte gehéieren d'Austausche vu Panzerkëschten an d'Uschléisse vun Haiser un d'Netz duerch Uschlossmuffen. An der Reegel maache mir ronn 1.500 Aarbechten ënner Spannung am Joer. De Confort vum Client ass wichteg, dierf awer net op Käschte vun der Sécherheet vun eise Mataarbechter goen. Creos ass Member vun der Vision Zéro a Sécherheet steet soumat op éischter Plaz.